Shalom, horas dihita saluhutna, amang dainang, na hinaholongan nami di bagasan Yesus Kristus. Tarlumobi, shalom amang pandita. Shalom, Horas. Tarlumobi, narasumber ta, adong tamu, sian Uni Indonesia kawasan Barat, Ima Ketua UIKB, amang pandita B Sagala. Horas amang pandita. Horas. Sonari Jupang do pihita amang dainang di sada channel Advent Batak Ministry. Ima parsajarata parsajan sikola sabat marhata Batak. Sonari parsajarata parsajaran 10 sada. Uluan ni parsajarata hasumuruton. Sonari tabegema ayat syapilon imana di jinaha amang pandita utasoit mancaha ayat syapilota. Ayat syapilota tersurat do di Rom 5 ayat 3 alai lumubi sianidope ai tahalasod do nang akka hapursuhon ala taboto di horhon hapursuhonido habengeton niroha jala di horhor habengeton niroha ido atauon jala hatawonido makorhon pakirimon alai dang namurahita bayanon ni pakirimoni alai nunga diusehon tubagasan rohatta kolong ni rohani di mata marhite-hite to di parbadia naung nilehon na itu hita songoni masahat nama Mauliate ma di amang pandita utasoit namanjaha ayat syapilota di parsajarata. Sonari asata mulai parsajarata tapangido ma haran ini amang pandita sinambela mabayan tangyang pamuhay. Tapasada marhata, martangiang mahita. Ale Tuhan Jehovah di bata amba nami na marhabangsa di surga. Maula tema Tuhan di asi dohot holongmu na menjaga mengaramoti kami di atas pedoman nami saat dinadungo kami di manogoton. Dinaroh kami mangido mangelek tuadopan oleh Tuhan marpanangi mahosian habangsa para sia-sian me. Dison nang mulan nami male Tuhan mapersiajari sian hatam na badia marhite sikola sabat hata Batak nang radido Tuhan akan naposom dison pendeta ia menungkalit songoni amang pendeta Besagala Ketua Uni Indonesia Kawasan Barat Pendeta BMC Tohang Sekretaris Daerah Sumatera Kawasan Tengah Pendeta M. Hutasoid Pendeta Erwin Purba Pendeta Deta Pubolon dan Pendeta Julis Pasaribu nang naposomon partondi mahami oleh Tuhan mangalehon bisuk dihami nalahom manariason sian hatam nabadia mama sumasumaho di saluhut naumbigi barita nolion marhite Advent Batak Ministry Channel asa saluhut na tunam ngihon hatam patuguhon haporseon dohot manamba di akka parbinotohan pinuji maho oleh Tuhan sian nama mulai sangat tu na mangujungin non tondi mima mendongani hami. Onma tangiang dohot elek-elek nami. Disumbaho kami matujulom marhite guarni anakmu. Yesus Kristus Tuhan si palua hami. Amen.
temah di amang pandita sinambela baitang yang pamuhai di parsejarata saplusada. Songon batu jolo parsejarata ujahama di sabak botari adorong tamasuk di parsejarata di bagasan saminggu. Di dok sangonon tuhita saluhutna di sada tiki di bot niari uju mata niari nunga sundut di pudi ni akadolok sahalak anak boru mardalan lahu mulak di holom niari di pahojot ibana do lakana marningot ai dau nai dalan siboloson panetek ni udan na parjolo manetek tu bohina dungi na paduahon jala adorang so sahat do pe ibana pola marudan marari ibana sonari amang daina na hinaholongan nami di bagasan Yesus Kristus masuk mahita di parsejarata ima parsejarah saplusada sonari parsejarah mahita ima di parsejarata di hari Minggu ima na di patorang na posoni Tuhan amang pandita sinambela songon suku-sukun tu amang pandita sinambela asa namang hiton advent batang ministrion boy mangatusi parsejarata suku-sukun namang pandita songon dia do pajakonmu uju mangodopi galumbang di bagasan ngolum manang marpakorhon tu partalianmu dohot debata boy jo di patorang amang pandita sinambela sautik upasat kami mardongan mauliate Horas mau lihat matutu. Tapuji matuhata. Ala pasu-pasuna ng mandungan hita, boydo hita topa jupang muse, marhite, channel na tahaholong yon. Nung asahat hita tu persiajaran pasapuro sa dahon, maula tema di amang pendeta manukalit, naung mamuhay persiajaran on, jalan naung pasahat tu suku-sukun nakin, songon dia do panjakonon mu uju mangadopi galumbang di bugasan ngulum. Jot-jot do masa hasusaan parukilon di bagasan nguluta nagabe songo sada galumbang. Bohado panjakota uju masay di nguluta. Jadi di bagasan persejaratan hasumuru tonot nang manyan laptakas panandayota di huwaso dot holong ni debata. Tarsingot tu galumbang ya, di persejarah on galumbang ni parnguluan ya manang bahasa selina live storm songon dia do perdalanan ni ngulut tahya do amang inang masa galumbang di perdalanan muna di nama molus tao manang laut Hado masa galumbang na nabulon. Ujutiki kami melayani di kota Dumai. Nalau melayani tu cabang sekolah sahabat Tianjin. Di botari na itong denggando ari. Jaladung masuk kami itu parawon. Mangan dape kami di parawi. Mekelekeli. Tenang lauti. Alai dung lambotari, duberengom manung lam holom lang iti. Dungi Roma, gerimis. Akhirnya Roma bade topan. Roma galumbang natung mas sebolon. Jadi tiki pola datung marsay bergagalumbangon na mangangguhi maakaina na dibugasan parawi. Memang
naksadar iba di siamun ni parawyando iba hundul alung roga lumbangi tipal mayat tuambirang. Jadi boy ma hubayak ko songondian na masa di tao Galilea. Parsya jaraton na dienet maon sian Markus 4 ayat 25 rodi 40 sada. Ya. Namasa ujui ima napaingoton songon dia sisian ni Jesus di tao Galilea di sada bot niari di natinogihon ni Jesus na sida la manguduti perdalanan na sida. Dung say Jesus mengajari akas situan na torop. Didok Jesus di ayat 35. Beta marparau mahita tu baribaan. Ditogihan Jesus do sisian nai asarap na sida marparau tu bariba ni tawi. Di boto Jesus do na tauro galumbang. Alay ditogihan ibana na sida borhat. Buasa ala adong sada persiajaran na arga na laho si pasahaton na tuak kasisyan na. Tuak ka na sumolhot tu ibana. Molo manat tajaha di Markus 4 ayat 35 sa 40 sa daon. Dinatinugihan ni Jesus na sida marparau, laos di palau na sida akan natoropi, asa mulang be tuinganan na. Dungi di jakon ma Jesus tu bagasan parawi. Alainak pesongani adong do peakan natoropi, dohot parau na asing mangihuton na sida. Alay dung lam botari. Dung lam makolom lang iti. Topu masa mahaba-haba na gugos itu tu. Dohot galumbang na bolon. Di sapak kong galumbang ima akaik tubugasan parawi. Polagok parawi. Humalapot doak kasisiani. Lao paluahon na sida siyan bagasan parmaran ni galumbang na bolon. Diaka noksomal na sida marparau ditawi nung nga diboto na sida situasi na ijala diusahaw na sida masyan nasa gugo na sida ya jala dung lamloja na sida ya hape di bel na sida ma na modom do iba na di atas halangudo ya dia terpuluh sada na modom do Jesus di atas salangulo. Somal na parau di Galilea molo akka sitakub dekei adong do sada halangulo manang batal di parawi. Ima inganan ni jurumudi ni parawi. Jala biasana lausido gabe hundulan ni jurumudi Disima Jesus diinganan ni juru mudi terpodom. Sungoni magogo niya logo dohot balga ni galumbang alay terpodom Jesus. Amanginang na hinaholongan di bugasan Jesus. Hiado Jesus terpodom di bugasan ngulumuna. Molo hea tibu madungoy hamu Jesusi asa unang sanga maup hamu di bayan galumbang na bolon. Di bayan pangunjunan na bolon. Sisianipe ya di ayat 30 sisianipe dinadungloja na sida lalaho paluahon parawi unang maup
Arong mo na paturuton layar, akan naong ahli duhalahon, jaladong mo na manahui aik, ay nung masuk aik tu parawi, matunglo dyan na sida. Ya? Di sinondang nihilapidi dan na sida ma Jesus na tarpodom. Gabi di dungoy na sida ma Jesus ninnama. Dia tulub lalu. Ale guru, dang disarihon roham hita mago, amanginang, jodon na masa di pungasan parnguduton di narwa kagalumbang hasusaan, sahit manang naasing pe. Jolo luja hita, manang habis gugu, mate-mate ne, baru asa taingot, mandungoy Jesus. Manang manjo guar ni Jesus. Jadi ala ni, taingot na persejarah non, molomasa pe akabade topan. Galumbang na gogo, marite pangunjunan na rotuhita. Roma hita mandungi Jesus. Alay mungkin ditiki tajo Jesus. Pas ditiki marsahit hita, hape adang pitor malum, unang mapitor tadok, Tuhan, dak paduli ho diham, dak paduli ho dia, nalau mate na mau. Jadi, imo mana perlu ngotot ta manginang disarihon Jesus dohita. Ya. Unang beho sangsi, anggo holong do sukunom mutu Jesus tumbal gado holong ni Jesus dohita. Manang moloro pangunjunani, hita do na tarpodom, manang Jesus do na tarpodom. Molo hita do na tarpodom, rade do Jesus lao mandungo hita. Ido wana didok Jesus di Lukas 22 ayat 46, gabenin nama mandok na sida. Buhasa tung tarpodom hamu. Hehe mahamu, martangiyang, asa unang hamu bongot tu pangunjunan. Nah, jadi kadang roh pangunjunan itu hita, ay hita do na tarpodom dang Jesus. Alay molotung pe tarpodom Jesus si naradido ibana laho paluahon hita sian galumbang ni parngolota. Jadi songon dia mapanjakota, songon suku-suku nakip. Songon dia mapanjakota di ujung masa galumbangi di bugasan ngolota. Asa tajakon mai songon ayat siapilon nakin tajakon maha persuhon pangunjunan galumbang narotu hita mambain habengeton ni roh. Sian habengeton itu bumaha tua hatauan. Alani hatua ni Roma pakirimon. Asa unang murak hita, asa unang kecewa hita. Lam tugu maha porsiat. Ido songon pandok ni Apostel Petrus. Di sada Petrus 4 ayat 12 na mandok. Alea kahaholongan, unang majaluk di rohamuna, hamohoponi, hasusaani, parukilo ni galumbangi, naro manguji hamu, unang masongon na sambar, ya, sambar pilit, ya, unang masongon na sambari di rohamuna. Ya. Alana jojot di dokrohanta, ya, di dokrohanta holat tapangido tu debata, naing maro debata songon natal hirim, laho mangihutton rohani hajol mot. HP dak songon natahirimi. Ro debata mangurupi hita. Ya. Nape masa galumbang nakin, terpatupa debatado hagugon na bolon dingulutta. Nakpe idaon na masay dak songon natahirim. Taingot ma
na jongjong do Jesus di tonga-tonga ni galumbang. Di baga sa pangunjunan ni Parngolwota. Jala di pademak ibana do haba-haba hasusaan lingoluta uju dangmar hagogoon beita. Atong tapasahat ma dirita tu ibana. Ay ibana do paluahon hita siyan galumbang ni Parngoloni. Masa pe galumbang bolon. Haba-haba nagugos situtu. Lamang unjuni Parngolota. Tabayan may patuguhon hapor seota. Songon hata ni Apostol Jacobus. Apostol Jacobus mandok di Jacobus sada ayat 2. Aleak kadongan, las ni roha sambing marajumi hamu, anggo madabu hamu, tu bagasan ragam ni pangunjuna. Sayang giat ma, di panjakot ta di masa galumbang ni ngoluta. Tajakon may di bugasan las ni roha sambing. Ya. Alana dia 12 dok. Mertua do halak nama naon di pangunjunan. Aidung tahu ibana jaloon nama tupal hangoluan. Naung di parbaga-baga tu akka na holong roha di iban. Alon ma jambar si jaloon niaka na mersihohot rohan. Nalaho pature-tureho partalian na do debata. Asa marhagugo kita manaon akka pangunjunan hasusaan na rotu hita pas ditikiro haba-habay dohot galumbang na balgay. Tajakon may dalan patuguhon hapor seota. Sunganima amang naboy pasahaton nami di parsiajana riminggo dohot mangalusi suku-sukun yamang pendeta manukalit. Maulate ma Tuhan mandongan hita. Maulia temah di amang pandita sinambela na patorakon par sejarata di hari Minggu. Seanggia may hita boy mangatusi par sejaranon dohot taulahon di ngoluta siganupari. Sonari mas talanjuk ma par sejarata ima di hari Senin na di patorang amang pandita Tampu Bolon. Suku-sukun dia mempandita ahado na patut taparsiajari tungolutta sian hasusahan ni sahalak perempuan. Namar tahun leleng namar sait. Na rotu Yesus ima di Markus 5 ayat 21 1-20. Boy di patorong amang pandita jo waha asa mangatusi hita saluhutna di YouTube Advent Batak Ministry. Hupasat kami matu amang pandita Tampu Bolon, Mardongan Mauliate. Shalom, mari kita saluhutna akka damang do dainang. Pajupang musahita di YouTube Advent Batak Ministry na meneruson persiajaran sekolah sabat mari tehite marsiajar sian hatani Tuhan manang sian Bibil. Mauliate ma di amang pendeta Yesus manukalit. Naung pasaton sada suku-sukun apalai tikion tuhami. Di suku-sukun nasi di dok marisi. Ahado na patut tapar siajari tungguluta. Sian hasusan ni sahalak parupuan na martaul liling na marsahit. Naro tu Yesus. Molo ta jaha di buku Markus 5 ayat 25 saha tu 20 sia. Baik. Molo tapar siajari do baik hatani Tuhan di buku Markus 5 on ayat 25 saha tu 20 sia. Mari tehite persejarah sekolah sabata. Taringok tu songo dia do na di pamalum. Tabereng madisi sada contoh pernguluon mari tehite sahalak parupuanon. Disi di pabotohod do tu hita bahwa
adong sahalak parupuan naung marsahit bulan leleng na 12 tahun. Parir di lalai mana? Jala nung ngatung godang di bahin ibana akka upaya-upaya asa boleh ibana madapot hamalumo. Bahkan sudah hampir do artana di pasuda ibana asa boleh madapot hamalumon ibana. Alai ditiki naro Yesus satihai. Di begi ibana ma taringok tu berita. Sahalak Yesus nabuhi pamalupon na marsay. Adong mahapor siyaw tubuh tu ibana. Bahkan marite-hite persejarata apalitikyon di patorang tu hita. Roi mana madapoton Yesus. Roi mana lang mangalak pasu-pasu hamalumos yan Yesus. Alai dinaroi mana tu Yesus. Dang persoalan na gampang madapoton Yesus. Torop dohalak mga rongom tu Yesus termasuk ibana. Torop dohalak. Wado saik ni mana naikon dapat tonon ni mana Yesus. Wado tenaga ni ibana nung lam otik alai di pahibul ibana rohana. Di dapat ton imana Yesus. Di tenaga-tenaga sisa di pahibul ibana, di papung ibana gogona. Di dapat ton imana Yesus. Jala sada hapor siyaon nama say luar biasa. Sian sada paropuanon. Didok di ayat 20 alu. Ainin na rohana do. Asal hujama nanggo ulos nai malum do ilalauku. Ya. Asal hujama nanggo ulos nai malum do ilalauku. Gudang torop jolma. Naro bahkan dakolat torop mangarongom jolma. Alai budu ibana patuduhon hapor siyaonna. Di tonga-tongani akkasituan na torop. Didapoton ibana Yesus. Jala adong sada hapor siyaon ima pakirimo di ibana. Boleh imana madapot hamalumon siya Yesus. Tungpe holan majama ulos ni Yesus. Dita salu na damang dainang na manoton YouTube Advent Batak Ministerion. Hasusata di bagasan pergulungan gudang. Bahkan hinorhon ni hasusani juk dohita gebe songon nagali. Apalagi di naneng rohita tu Yesus gudang akan natorop menghalangi ita. Asa buy raw tu Yesus. Buy sa jodoh ita lam gali. Di dia ita sonari. Mungkin ala ni hagaleota, ala ni arsakta. Gudang akka partinaonon naroto hita. Buado di sisa-sisa ni gogo bodo hita roto Yesus. Bodo hita pasaloto diri roto Yesus. Perbedaan ni jolma natorop sian parupuan na marsahiti. Rap madapot to Yesus. Rap roto Yesus. Torop roto Yesus. Alay parupuanon. Ro ibana dohot hapor siyaon na to Yesus.
Parupuanon namar sahit dang parduli ibana aha namasa alai ibana rotu Yesus. Jod do hita mungkin rotu Yesus tadapot to Yesus diakka persolata alai buado di bagasan persoalan pernguluon adong do hapor siota rotu Yesus. Mungkin jonok kita tu Yesus. Songon parupuanon rap dohot akan atoropi. Didok dia 20 sia jadi Victor motok mudari laos dihilala do di dagingna naung malua ibanasian ni aenai las rohani mana. Dia 30. Ya Yesus mitor diboto do naung adong hagugon ruar sian ibana. Jadi di pahusorma dirina di tonga-tonga inatoropi nin nama. Ise in majama ulosi. Ise ina majama ulosi. Bahasa sukun gudang do jol madisi. Torop jol madisi. Bahasa kesukunon. Torop jol ma mungkin nang majama terjama dohot ibana. Malah disima Yesus. Lau patuluhon haporsian ni di bagasan parukilan ni sada inaw. So nadok nakaningan ni mungkin di bagasan parnguluta jonok di tadi Yesus. Alai bodo hita dia tidak ko Yesus sangot sa songot parupuan ni patuluhon haporsiauta. Jonok kita Yesus mungkin tajahatan ni Tuhan. Marsi ajar sana ni Tuhan. Hingga semartangiang. Alai bodo hita di patulu Yesus. Sahalak na betul. Dia tidak kon namar haporsiauta Yesus. Di bagasa persejarat tayo kion. Ano na buat sinakai saluhun. Totu mungkin damang dainang. Di bagasan ngulu. Adong do namarukil di parsa itu. Adong do namarukil di parnguluan. Alani ekonomi. Mungkin adong do namarukil alani masalah ni par rumah tanggaon. Mungkin adong do nanang madili. Lam surut di bagasan haporsiaon. Unang mahita gali. Bahkan unang mahita gabilang gali. Mago pakirimon. Alay. Taingot ma. Songo dia peita. Bahkan songon parupuan naso dibilang-bilang dia akan atorobi. Totop ibana. Ringgas ibana. Di bagasan na porsyana. Mangalului Yesus. Madapot to Yesus. Ya. Di pabulus ibana rohana. Porsea. Ahape sulit ni parnguluon. Nata adopi. Tapatulu mahita. Mampu. Inorhon ni maraporseaon. Tu Yesus. Manaripari sa luknay. Atani Tuhan. Mandok. Tu hita apalitikion. Roma hamutuau. Naluja. Jalan nasorat. Asahu. Asona. Jujuni Yesus tu hita apalitikion. Roma hamutuau. Akan loja jalan nasorat. Asa upasona hamu. Tajakon may. Jadi dokon. Tajakon ma auga nasian Yesus. Marguru mahita tu ibana. Marguru mahamutuahu. Ay nalambok doahu. Jalan naserep meroha. Asa dapotan. Hasonangan. Todimuna. Markus 10 sada. Ayat 20 walu. 20 sia. Salinai. Taingot ma hadiriota. Di bagasan akasalukna parukilata. Alay unang alan i. Mandele hita. Alay inorhon ni ima tabatudu hapor siota. Taingot di jo Yesus do hita. Di para teateo Yesus do hita. Bahkan sa toktong do Yesus manatap do hita. Mga leon hamalumo. Salinay. Taingot madamang do dainang. Hata ni Tuhan. Siyan pengalaman ni parupuan na marsahid. Bahkan di Markus 10 sada. Ayat 20 lalu.
Roma hamu tuahu hamu akan loja jalan sorat. Asahu pasona hamu. Jakon hamu ma agaku. Marguru ma hamu tuahu. Aina lambok doahu jalan naseret marroha. Asa dapotan. Asonangan. Todimuna. Anggiat ma persejaran. Marhiti persejaran sekolah sabaton. Jala alus nabuhi pasatami marhiti persejaran non. Gak bisa ada pasu-pasu las ni roha di kita. Panyanokok kita. Kedepan Tuhan. Songonima alus nabuhi pasatami di suku-suku na politikyon mardongan mauliati. Shalom madita saluhuna. Maulia tema di amang panita tampu bolon na patorakon par sejarata di hari Senin. Ya. Jadi sonari masuk mahita di persejarata di hari Selasa, iman di patorang amang pandita B Sagala, Ketua Uni Indonesia Kawasan Barat, suku-sukun di amang pandita, ahado nana patut amang pandita tapar siajari sian si Job ima di Job 10 sia ayat 27 sa 27. Dohot Job 27 ayat 21 12. Maradopon hasusaon di bagasan parngoluwatta. Boy di patorang amang pandita sagala, hupasat tami matu amang pandita mardongan mauliate. Oliate ma amang padita si manukalit naung pasahaton tikion lao patorakon persiajaran ima persiajaran di hari Selasa. Patorangokuma saotik taringot tu si Job. Molo tarimangi taringot tu persiajaran di bagasan samingguon pakalna taringot tu hasuruton mitorodo tu bagasan pikirata molo taingot di bagasan Bibel ima barita ni si Job. Tabotodo si Jopon molo tajaha Bibel di bagasan Job bidusada mamukka isedo sasitong na si Job. Didok di ayat sada Job bidusada adong do na julu di tanous sada bawa na margoar si Job na daulat jala na burjudo rohani bawai jala mabiar mida debata jala di padau rohana sian hajahaton jala taboto do molo tajaha di bagasan hatani Tuhan di ayat walu di dok songonon dungi ninna Jehovah mantu sibolisi atahe nungatung di iburu roham na posokku si Job aidanga dong bawa na tudos sonibana marroha di tanon marroha na daulat na tigor biar mida debata jala di padau do rohana sian hajahaton. Jadi si Job ima sahalak bawa na burju mardebata. Jala si Job molotajaha di hatani debata di Job bidusada imana boy matargoar sahalak na di pasu-pasu molo di habatahon boy ma di goar imana sahalak na sangap baik di perdanahon hamoraun hagabeon hasangapon alana molo tajaha di bagasan hatani debata di tubuhon ibana do pitu anak do tolu boru di ayat tolu ia torop ni pinahanna 7.000 biru-biruna jala 3.000 untona jala 500 pasang horbona jala 500 halodena boru-boru akup ni masay torop na posona
sumangap do ibana tahe sian saluhut halak na di habis saran. Jadi si Jopon sahalak na sangap. Alay taboto do diujuni si bolisi do ibana. Jala mulota jaha baritana di luas debatado si bolisi mangujuni. Taboto do baritana sumurut nguluna sian hasangapon aguan arta do ibana, aguan anak jala sahatu parnguluan na marsahit do ibana sian ujung niobutna sahatu palak nipatna nungatung marsahit jala taboto do songod dia porsukni nguluna. Hobartu suku-suku ni amang padita nakining ahado na patut persiajarata sian si Job molota jahanon di Job 10 ayat 23 sampai 27 dohot di Job 23 ayat 8 sampai 12 ahado na patut persiajarata sian si Job maradopon hasusan na di bagasan pernguluota. Molo tabereng do sabjitong na pernguluan ni si Jopon tung masay luar biasa do buasa boy ibana hot totong porsea tu debata. Dung di law-law nyari dung dapot ni mana akahasusani agoan arta agoan anak jala di bagasan persahito ni bana songonido dohot donga jabuna inatana disuruh do ibana asa mamurai debata dungi daksa dia leleng rodo museto ludonganna ale-alena ro hudul rap dohot si Job jala mamereng hadongoni tolu ale-ale nai madok asa anggiat diburai ibana debata marhite pangujunan naborat diadopi ibana. Alai ahado alusni si Job tuhinat tapar dijabuna dohot tutulu ale-alena. Mulota jahado dihata ni debata ia alus ni si Job didok mai marhaposad do ibana tu Jehovah dang diburai jala ditudalhon ibana debata balik nado dinatarujun ibana lau mamurai debata didok ibana do di Job sada ayat 20 sada namar say mara do ruar sian butuhan ni dainang jala marsay mara do mulak tusi Jehovah do namangalehosa Jehovah do musema buatsa pinuji ma goarni Jehovah bohasa boi si Job marhatotongan marhapor siaut tu debata nakpe nunga di bagasan pangujunan naborat ibana mago artana mago anakna songoni dohot persahiton borat diaye ibana sian ujung niobutna satu palak nipakna barana borat diadopi ibana alai dang diburai ibana debata boasa ala ditadda ibana do ise debatana danga dong debata na sangap na marhuwaso di portibion ia soholan debata na manoppa ibana na manoppa langit tano laut rodi nasa isina idoban na disaksihon si Job nagabe persiajaran di bagasan parnguluta molotuk pero hasusaan
Molotuk pero pangujunan, mabuan hita surut di bagasan parnguluonon. Napatut do hita tong marsihohot, jala marsigatung, tu debata. Kobar tu suku-suku naking parsiajara dia do nabuhi tabuat siya si Job. Maradopon hasusan di bagasan parnguluotta. Tabereng majo jala tabukka bibelta. Di bagasan Job 10 sia ayat 20 tolu rodi ayat 27. Di dok disi omma hatana. Out ni tersurat nian akka hatakku. Out taruhir nian di bagasan sada pustaha. Out dilotik nian dohot panurat bosi. Dohot sibora tuduluk batu bahen perningotan saliling nililingna. Ay takasdo huboto manguludo si panguluau. Jala ibana perpudi jongjong di atas orbuk. Jala iadung malakke hulik-hulikon. Jala malua au sian sibukon. Idaokuma debata. Au sadiri matutu marnida ibana. Gabe hatuauku. Apala matakon mardila ibana. Jala dada anggo sileban. Pola tung suda piakku dibain sihol ni rohakku di bagasan. Omma songo dia ibana manaksihon patuduhon ahape namasa di ngoluna anggo debata dang nagabe dau sian ibana. Jala ibana pe dang nagabe dau sian debata. Di bagasan Job 20 tolu, odo pe muse lebih humebat. Nagabe parsiajaran di bagasan parnguluotta, molotung roh hasusaan. Sumurut hita di bagasan parnguluon. Di bagasan Job 20 tolu ayat 8 rodi 12 di dok songonon. Alai idama tuksura lau au dopak habisaran. Dang disi ibana mulak au muse tuha sudutan. Dang dapot au ibana disi. Maksudna debata. Molo mangula ibana tukan utara. Dang dapot tatapokku ibana. Molo martabuni ibana tukan dang sina. Gabe dang idaokku. Alai yang go ibana. Diboto do dalakku. Tuksura diuji ibana au. Songon serena pitama au ruar. Sai marsihohot do patu. Majujur bogasna. Sai huitihut do dalanna. Dangdung manibbil au. Dangdung hulaosi tona naruar sian pamanganna. Gumodang do huradoti hata akan naruar sian pamanganna. Asa hangoluakku sadiri. Jadi ahdo parsiajaran nabui tabuat sian parnguluon ni si Job. Dina surut ibana di bagasan parngulon na nasangap gabe marlea alani akka hasusan na diadopan na. Didok ibana tuksura ya. Hulului debata dang dapot tu ibana dihabisaran dihasudutan jala anggo au inna ibana diboto Tuhanido ahana patut si nguluhonokku. Jadi ada persejaran di dok ibana na paling perlu di bagasan parnguluotta molorope hasusaan pangujunan di bagasan parnguluotta di dok ibana martangiang do ibana jala molotajahan akiningan di dok ibana say marsihohot do patu majujur bogas ni debata say hutihut do dalanna dangdung manibbil au
dangdung hulao si tonana ruar sian pamanganna. Jadi molotuk pero pangujunan ingot tita ma unang hita sumurut sian hata ni debata. Saya ta ingot ma martangiang majaha hata ni debata marsihohot tu debata mangihutton sude akka hata ni debata aturan ni debata naruar sian pamangan ni debata molotong do hita marsihohot jala marsada rap dohot debata nang di bagasan pangujunan hita ingot tita ma ramotan ni debata do hita pasu-pasuon na do hita molota jaha hata ni debata taringot tu barita ni si Job di ujung di nguluna di leo debatado muse baik arta baik hahipason baik taringot tu akka perdak danahon gabe pasu-pasu marlipat gada songonima persejaran naboi upatolhas di bagasa tikion mengalusi suku-sukun naung penasahat ni amata padita si manukalit jala anggiat boi tanguluhon molotung pero hasusan unang lupa hita marsihohot tu debata ay diboto debatado ahana perlu dihita jala huaso ni debatado na ubalga sian saluhut huaso molotung pero pangujunan tu bagasan parnguluota upasahat mardongan moleate horas madihita Mau lihat ma di amang pandita besagala na patorakon par sajarata di hari Silasa sanggia mai boy hita mangatusi dohot mangton di bagasan ngoluta siganupari. Baik terlanjut mapar sajarata di hari Rebo ima amang pandita sitohang suku-sukun di amang pandita ahado poda bolo na patut si pasahaton ta tu sahalak jolma na mangadopi hasumurutan saunarion uhub marningot ima di 2 Korintus sada ayat 4 hupasatami matu amang pandita sitoham mardongan Mauliate matutu hupasahat tu amatta padita si manukalit na mga leo tikion ima lau mangalusi suku-sukun ipersajarata dari Rebo ima ahado poda na patut si pasahatotta tu sahalak jolma na mangadopi hasumuruton saunarion terlungobi songon na tersurat di 2 Korintus sada ayat 4 alani donok pro tu ita saluhut damang do dainang shalom horasma di ita saluhut terlungobi tu akka saudara-saudari nama nasihon siaran Advent Batak Ministrion. Adorak sohuadusi suku-suku non pasahatok kudo persejarata di hari Rabu ima uluan dalan tu Emmaus. Di damang do dainang nanya holongan di bagasa Yesus molota jahado di Lukas 24 ayat 10 sampai 27 botot tamadisi adong 2 halak sisian di Yesus nama kata-hatai di perdalanan. Ia sisian di Yesus na duon gudang do akka hata dohot akka natinangon na sida di hata-hatai na sida di perdalanan ni. Songon sada siani taringot tu na dua Yesus mardongan hamonangon tu ta Jerusalem ihatai na sida dotong taringot tu Yesus na payaso bagas joro suaksoni nang tong itaringoti na sida do taringot tu Paskah di bilut pergijang itaringoti do tong tangiang Yesus di porlak Getsemani ditaringoti do tong taringot tu paceheon si Judas paruhuman do hisa-hisa ditaringoti na sida do tong taringot tu pamatangi Yesus na marsa mudar gatung di hau pinursilang jala ditaringoti na sida do tong taringot tu hata na perpudi adorang so di luson ibana hosana ya
Jala songoni muse taringot tu na maribak hire-hire na dibagas joroni debata. Ditaringot tina sida dotong taringot tu pamatang Jesus dot aka na masa dipertuat ni manusia silangi. Jala dipiakon di tanoman atau rak sojuppa di sahabat. Jala ditaringot tina sida do aka na asing na masa diakar di parmuluan. Jadi ditikki nama kata-katai na sida. Rodo Jesus di tonga-tongan na sida na dua. Jala dohok do Jesus makatai do na sida. Alai di pakatai oni dang ditada ise do Jesus i. Jadi molo tabereng ko nakani akka ahna hatai ni si dua sisi anon molo tarajumi di bawah sa permulota atar songonima hira-hira gombaron ni permuluat di sonarion di tikion ganuk dohita damang dainang dota nani holongan di bahasa Jesus mamereng tu habirang mamereng tu siamun mamereng tu jolo mamereng tu pudi jala gudang do tudus-tudus nata bereng taringot tu ragam-ragam di permuluan jala ganuk do siak kita makata hatai taringot tu gobaran ni ngolu molo tabereng halak na burju na marugamo na burju tu gereja na burju dohot mangaleo silewon na denggan tutuhani alai udang hasusaan dohot aka pergumulan di balasan muluna jala tabereng mungkin di tonga-tongan yakka na burjuon gudang do aka nasida marsahit na borat adong do mungkin nasap pedang boy morot ala ni hacik ni parsitaonon manang nasahit jala mungkin adong do sada hata gabe adong basa gabe songonot terjadi di bagasan paru kilono jadi ompa nasada nagabe sada si pikir nota aka si hito Jesusi na terhirim do madele jala buha-buhaon di somma na idokkom na nakaning hasumuruto bolon adong terjadi di akka permulata di ngulu nasida aha naso tinatap nasida ima hola sada hati sabing di bagasan barita bolon siyan narubi hatiha adong dua halak siyan nasida di dalam dopak emau Jesus pataridaho diri jalan mardalan rapor nasida opa botohop tu hamu dohot tu au tu hita saluhut songoni magobaran na di ngoluon sering dohita manaringoti sada taringot tuaka perngoluan jala akana masa di ngulu tahun na bernit na hacit na sokal alai dak taboto adong do Jesus naro makatai masahaton na kabar nauli tu hita alai dak tatad dak tasadari ya jadi tabereng ditiki Jesus do sisiani makatahatai dung liling nasida makatai wahari na nakaning dihatai di Mulut-Tajah di Lukas 24 ayat 20 sampai 24 dungukap si malolong nasida sisian na duai pitor humalaput mulak tuhuta Jerusalem lau pabuahon ahana masa di perdalani jadi tidak mangdo dainam nanya holongan di bahasa Yesus dinaro Jesus jala jongjong di tonga-tonga nasida gabe terhalomong jala hatahuton situturo nasida gabe adong sada suku-sukun tu nasida buasa terhalomong rohamu jala buasa songon naganggu rohamuna dina Jesus di ayat 3 lalu jadi omma hira-hira nagabe masa nang dihita jala odo nang dohot tonani Jesus tu hita sadarion waidok
Idok di persejarah non. Tunjuk jot situ tu tahalupahon. Ia Yesus merdala do rapdot hita. Mamolus galubang ni parnguluan non. Jala tunjuk jot situ tu do hita dang manaday bana. Tunjuk jot situ tu do hita magkalupahon. Nadong dope gumudang siyan baritaon. Tunjuk jot situ tu do hita bi susao. Jala mga luas lomos ni rohatta marharajao di bagasar rohatta. Terlalap ay Jesus do na manakut mulutta dohot sonang ni tangatta. Jala jo situtudo hita madok ay ubotoado hita asasian Jesus diakan naro masa di bagasan mulutta. Jadi di damang do dainang salut tahe akas saudara-saudara nami na manaksihon Advent Batak Ministrion. Aha mapoda manang na pasyajaran na boy taenet siyan pasyajarat tataringot tu pakatayon ni dua sisyan ni Jesus di tiki mardalan tu Emmaus. Mga lusyon, totu sahali jahaut tama aha na tersurat di 2 Korintus 1 ayat 4. Oma podai. Poda di hamudo diau. Dihita saluhut. Songonoma padohanna. Ay diapuri dohami di bagasan saluhut hapor suhon nami. Asa tarapul hami akadongan na di bagasan ragam ni hapor suhon. Hinorhon ni apulapul na binasabasahon ni debata Tuhan. Jadi di hamuda mangdok dainang saluhut tahehita na masih haulongan di Advent Batak Ministrion. Molo pegudang tarajumi dingoluon aka parukilon, aka hasuruton, aka hageduhon, aka isa-hisa, dohot aka hasusa dingolutaon taingok ma. Adong do Tuhan ta, Yesus Kristus. Na mga lehot dita pangapulion. Asa totok kita tarapul. Di bagasan ragam-ragam ni hapor suhon. Memang betul lo hapor suhon luar biasa lo acikna. Molo tataon hapor suhoni bah tak tardok songo dia. Alai jaji nauli sian hatani Tuhan di bagasan tikion. Poda nauli nadenggan nama cai luar biasa apa tikion. Ai dia puli do hita di bagasan saluhut hapor suhota. Jala dia puli do hita diaka hapor suhon. Hinokon ni apul-apul na binasabasahon ni debata Tuhan. Jadi damang do naina nanyangolongan di bagasan Yesus. Taingok mapodai poda naso salpu naso rasalpu. Poda na tatangi honon o mapoda na totong rodi saliling-liling na. Jadi idang nahol sa dero po daon. Alay po daon, marlaku doon, sahat rodi saliling-liling na. Jadi napalingo perlu ima, asa totok kita margogo, marhite pangurupan sa Tuhani, tajaha mabibeli. Alana bibeli pasahatun godang situtudo poda na tumdenggan, ima songo dia hita halak Kristen mengadopi pengujunan dohot hasumuruton. Jadi sahalinai pasahat di hita, Roma hita tu bibeli, alana bibeli pasahaton godang situtu poda na tumdenggan, ima songo dia hita halak Kristen mengadopi pengujunan dohot hasumuruton. Jadi songo nima amang si manukalit songon na mga lusi na kaning suku-suku ni ima taringot tu poda taringot tu poda lumobi mamuda hita unang adong hasuruto dita di bagasa pertondion ima na boy pasahat mardongan mauliate mah tu amang pandita sitohang na patorakon par sejarata di hari Rebo.
Sonari masuk mai tadi persejarat hari Kamis. Di mana di patorang amang pandita huta soit. Suku-sukun di amang pandita adong do pangoropan nata buat tu bagasan dirita sendiri amang pandita. Ujuro naing madele. Sonarion marhite-hite sian nama natap tu Yesus. Marningot natar surat di bagasan Roma walu ayat 10 walu 1:20 walu. Upasa tamima tu amang pandita huta soit mardongan mauliate. Mauliate ma amang pandita nami di suku-suku munai. Adong do pangaropan uju madele kita. Ima natar surat di Romualu ayat 10 dohot 20. Alai adorak sota jaha di persejarat hari Kamis tatap tu Yesus. Mana tak mahitanina do pak Yesus. Ai Yesus do seluhukna. Mual ni hanguluan. Yesus do nabuai mangurupi hita. Dinasa akka parukilon ni ngulu. Tatap tu Yesus. Lapatanna rohita tu debara. Ai di portibion noaing ragam niaka parukilon. Ragam niaka parmaraan. Ragam niaka hasusan. Marhita kasahit. Akka parukilon niaka pargelengon. Songoninang akka parkarejuan. Dohot parhebengon. Mas tamanoayo. Mabain marukil. Buk di pikiran. Pojot. Alai. Tatap matu Yesus ninna. Jadi damang dainang akana hinahulungan di bagasan Tuhatta Yesus di persejarata hari Kamison tatap tu Yesus ninna. Isi mahira-hira hita naso hiamad dili. Porsea doau ganuk hita hiado maddili. Sungod dia do padiliota marmasam-masam. Jadi di persejarata hari Kamison sede gobaran ima marhite naro tu Yesus. Taahuk matu dirita ima songon sada bawa di bagasan angan-angan manang nipi. Tonari tabu majo ngulut ta sendiri tu nipi. Au sendiri majo gubuan ngulukku di persejaran hari Kamison. Dina huddu lau maddele herana suadong be pangaropan hututu ma si malolokku duaca marhite tangaku. Jala kurimang-rimangi ma nasa akka parukilon dingulu. Jala hudok ma sugari ma di portibion Yesus Kristus nuaing. Ngaik ko marlujo ngau hatop madapot ton ibadah. Manatap tu Yesus Kristus. Alai dinahututupi si malolokku. Topuma adong sada nauli rupa. Diuka mapitu. Weho. Nanaing mana tak Yesus doho. Ninna matuau. Alusu. Oh lo amang. Naing marnida manatap Yesus hiduau. Atong sono mek. Roma ho ihutom maau. Buam masudena diho. Aha artam. Aha ngulum. Aha parukilomu. Buam ma. Ihutom mau. Alebereng da. Manaili maho. Tusi. Tugijang. Unang manaili ho tu habirang. Manang natusiamun. Alana nunga gudang jolma nakko tu tanggau. Dipatudu. Sahalak nauli rupa umma. Sudah tangga na tiko. Alay na sutugu. Amerengan. Didok ma. Menaili mahodok pak. Langit adok pak Yesus. Unang menaili tu habirang. Dohot tusiamu. Pangalaka. Tangga. Berjulu.
padua patulun. Saat tu tanggana perpudi jala ganup akka sebuah nokon didok ma di tanggapan puli. Hei, tinggal homma si Nabi Nuami. Lapatan na tinggal homma sure akka arsak mi. Tinggal homma sure akka parukilom mi. Tinggal homma ganup akka nasolok di roham. Di ukak mapitui. Ongok mau tu bagas. Di bagas sesekiduk mata. Nung atau puhu bereng be. Yesus Kristus di julokku. Madidokon. Di persejaran hari Kamis. Nak koma biar. Laus jape ma. Tangan natu si majujuku. Nak koma biar. Labuk ni suaranya nai mabuar rohaku. Tu sada pakilalan. Sonangan. Nasodung hupak kilalahon selilingon. Tumbal ge situ tu rohaku. Lau pasahaton hata. Alai las ni rohaki. Dang targobar honau di si. Matinggang maau di patnai. Kamang do dainang nahinaholongan di bagasan Yesus Kristus. Gobaranon patuduhot tuhita. Di bagasan pangulut ta si ganupari. Songod dia pe panggulmi ni ngulut ta. Manatap mahita. Tu debata. Tu Yesus. Ai ido tu hatta. Si parngulu di hita. Jadi di ayat Naboy tajaha ima di Rom walu ayat 11 dohot 20 songon alus ni suku-suku ni amang pandita si manukali nakingan ai hurajumi akka si taunon di hasianganon irana swarungdo martibakon hasangapon si papatarot tuhita suku labanan na dangarong bihasusan mertibakon hina paterni akka las niroha di hari mersu. Artina unang madele hita. Unang gabi madau hita siad debata. Unang gabi sumurut hapor syata tu Yesus. Alay marsiho manotong mahita. Dang targobar hobbe songo dia sangapna, songo dia tabuna, songo dia las nirohatta di hari marsugut di haroron itu hatta Yesus dina diuka pitu bongot tita Tuhan raja ni surgu terliling-liling. Di ayat 20 lalu. Alay taboto do. Saluhu na do manupak tunadenggan. Dia kana marholong niroha di debata. Kana jinuna sian tahina hian. Jadi masada persejaran ningolutta naikon naso jadi hita madili naso tupa hita madili laus madau sian Yesus sian holong ni Tuhan. Yaitu pehita sipata olodo madabu tu pangujunan nakko mahita muse. Hehe mahita muse. Jala marpangaropam mahita. Yesus Kristus jala didok matuita Roma muaka nasorat jala naluja asa hupasona kamu songonima amang do inang nang nahinaholonga saluhna nabui walusi jaka suku-sukun do persejaran di hari Kamis debata masuk hita horas marihita Mulate Maria mempandita autosoit na potorakon persejarata di hari Kamis. Senari tabegema rimpunan di persejarata di bagasan saminggon. Ima tapangido ma amang pandita pasaribu sebagai rimpunan di hita. Mulia tema di Tuhan, horas ma di hita salutna, pemirsa Advent Batak Ministry. Songon rimpunan ni persejarah sikola sabakta dihita di bagasat tikion nung ngatabereng situtu di bagasat saminggon ima
parsejarah sekolah sabata ima dinasurut diaka parnguluon ima dinasurut diaka haporsiaon alai damang dainang nani holongan di bagasan Yesus Kristus dinamangulu hita di portibion ima portibi naung madabu tu bagasan dosa sebagai julma na madabu tu bagasan dosa godang do di parngulunon amanginang natahilala akka parukilon akka hasusaan godang tahilala ima dia ka arsa ni roha ima dia ka sahid ima dia kana monding ima dia ka arsa ni roha dohot ima dia ka masalah ni parhepengon ima dia ka masalah ni keluarga godang parukilon natahilala damang dainang ondo nagabi jut-jut adong di bagasa rohatta suku-sukun di dia dosa sitong na debata di dia dosa sitong na Tuhan bahasa di pasombu parngulutku godang parukilan godang hasusaan na huilala ondo nalau mambain jot-jot hita surut hapor siota sian debata bolo nungaro akka pangunjunan bolo nungaro akka parukilon di bagasan parnguluan alai amang dainang nani holongan di bagasan Yesus Kristus nunga tabereng nakinon parsyajarata ngamar siajar hita sian akka naposoni Tuhan tarlumubi nakion adong sahalak burua namar sahik mar puluh-puluh tahun alai ro imana tu debata ro imana tu Yesus holan di jama ulos ni debata imana porsia imana ikom malum song-song ni dong si Job godang parukilon na diadopi ni si Job sahid nang harta na habis alai tung pesonguni na diadopi ni si Job imana tong marha porsiaon tu debata songoni do nang hita damang dainang nani holongan di bagasan Yesus Kristus godang akka parukilon godang akka susaan hasusaan na taadopi di bagasat parangulota alai di bagasan hasusaani lam jonok mahita tu debata lap tapa jonok madirita tu Tuhan lap tapa jonok madirita tu debata asa anggiat hita di palua debata sianakka parukilon sianakka hasusaan sianakka jehe na ro di parangulota damang daina anggia ma amanginang trohi tadu debata tapajono dirita tu debata unang gabi parukiloni mambain gabi dauhi tasyan debata alai dungro parukilon akka hasusaan dihita lam tapajono madirita tu debata porsia mahita tu akka janji ni debata nalau parmudu-muduho kita di bagasan parngulota sigano pari mauliate ma di amang pandita pasaribu namabayan rimpunan di parsejarata di bagasan Saminggon sonari jadi katutup ma parsejarata di bagasan Saminggon tapangido ma haradini amang pandita M. Hutasoid membayat tangyang panipuli. Tapasada marohata martangyang mahita. Ale Tuhan Jehovah debata para siroha dohok parholong di tikion nunga hugur hok kami hatam nabadia
Anggia male Tuhan, marsi hohot tami tua dopamu. Unang sumurut haporsion nami. Alai lam tuguma haporsion nami diari perpudion. Jala hicaro hanami, para raton barita nauli. Marhite akkana ginuruhon nami. Nagabiboy di pabotohok kami tu akka saluhut dongan nami. Ale-ale nami manang na akka keluarga nami. Tuhan, marhite akkana posom saluhutna. Naung manariason hatam apala ditikyon. Urapi male Tuhan, cela tugu-tugu saluhutna akkana ubigi na madohoti channel Advent Batak Ministrion. Asa tong dapotat tua na sida dapotan pasu-pasu nang asini roha. Rap mahami malua sa halion. Dinaroha le Jesus Kristus mangalap kami na porsyaniho. Tuhan marpamuati maho. Yak kadosa-dosa nami. Sesahon sa luhut na le Tuhan. Asa boy hami. Madapot akapaspasum na neksiusay kono mutuganok kami bi. Tungale Tuhan. Tungani mahami. Ganu pari sahak tunaro ale Tuhan Yesus Kristus. Omma elek soban nami pasat kami todo pamu. Marhite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mau lihat tema di amam pandita M tasoit bait tangyang panipuli di parsajarata sadarion. Tarlumobi tuhita saluhut na amang dainang na hinaholongan nami di bagasan Yesus Kristus. Hami mandok moliate saluhut na nungas sa statong mangihutton Advent Batak Ministrion. Saya anggia ma debata mamasu-masu hita saluhutna. Tarlumobi na po ni Tuhan khususna amang pandita besagala mulai tegonang nunga pembain parsajarata. Liate. Saya anggia ma debata mamasu-masu hita saluhutna. Baik songon upasa panutup upasa tami matu amang pandita sitohang upasa panutup. Mau lihat tema amang di tikin naulion pasado kumatu hita songon upasa na hobar tu uluan ni parsajarat tadi mingguan songon ma pandohanna molo lojak do aek sai jupang do pargalahanna molo sogo do roha di akka pangujunan do hasusan sai jupang do bayan Tuhani akka dalanna Matutup. Itu. molo madung marudut udan gogoma panas nyari molo madung salpu sitaonon gogoma paso-paso ni Tuhan dihita saluhutna Matutup. Matutu. na patuluhon si boru napuran di dolok martibang di jo masih sada tu nawalu hita na marsita ona noppe sai di pargogo itu hatta ma galut na lilu Matutup. Matutu. tongonima sahat Horas marihita saluhutna. Horas. Oh, Horas. Horas.